Saat ini saya berada di terminal pemberhentian bus pariwisata untuk menuju ke air terjun Sri Keduk. Sambil menunggu Pajero yang menjemput. Nah, inilah Pajero yang menjemput transportasi menuju ke air terjun Sri Keduk. Pajero panas nyoba full AC. Kita menikmati suasana Pajero dengan keliling pohon-pohon jati yang sejuk, hijau-hijau dan nyaman sekali. Inilah kita turun daripada angkutan Pajero-nya. Kelihatan adalah turunnya pun harus berjongkok ria. Nah, itulah teman-teman turun dari Pajero. Nah, itulah angkutan Pajero-nya, panas njobo jero full AC. Ini adalah halaman daripada air terjun Sri Keduk. Demikian informasi dari kami perjalanan menuju ke air terjun Sri Keduk. Sampai jumpa lagi dan subscribe selalu di channel ini. Terima kasih.